ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال kelalaian, ya. Topik baru ini, kelalaian. Kata musannif, Al-Bukhari meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa berkata kepada temannya, mari kita bertaruh, ia harus bersedekah. Muslim, Abu Daud dan Ibnu Majah meriwayatkan sebuah hadis bahawa barang siapa bermain dadu seakan-akan ia melumuri tangannya dengan daging dan darah babi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang bermain dadu lalu berdiri salat, ia seperti orang yang berwudu dengan nanah dan darah babi lalu mendirikan salat. Salatnya tidak akan diterima. Riwayat Ahmad dan lain-lain. Pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan di hadapan sekelompok orang yang sedang bermain dadu. Lantas baginda bersabda, hati-hati, mereka telah dilalaikan. Tangan-tangan mereka disibukkan dan lisan-lisan mereka tidak berguna. Dalam hadis lain baginda bersabda, jika kamu berjumpa orang-orang yang sedang bermain judi, catur, dadu, dan berbagai-bagai permainan yang menyerupai itu yang diharamkan, janganlah mengucapkan salam kepada mereka. Jika mereka mengucapkan salam kepada kamu, janganlah dibalas. Ketika Sayyidina Ali ibni Abi Talib radhiyallahu karamallahu wajhah berjalan di hadapan orang-orang yang sedang bermain catur, lantas ia berkata, seandainya kamu memegang bara api sampai padam, itu lebih baik daripada kamu memegang barang-barang yang sedang kamu mainkan itu. Demi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan kamu bukan untuk bermain-main seperti itu. Ada bermacam-macam alat permainan yang diharamkan. Di antaranya adalah alat-alat muzik seperti rebab, gendang, dan seruling. Yang dimakruhkan adalah alat-alat muzik yang mengeluarkan bunyi jika diadukan. Sementara alat-alat muzik yang dibolehkan adalah yang biasa digunakan untuk pemberitahuan. Contohnya trompet, genderang, yakni gendang besar, perang atau rebana yang digunakan untuk meraihkan pernikahan. Tajuk seterusnya, takut akan dosa. Perasaan yang paling agung adalah ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut akan siksaan dan kekuasaannya, serta waspada terhadap azab, murka dan penyiksaannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Oleh itu, hendaklah mereka yang mengingkari perintahnya beringat serta berjaga-jaga. Jangan mereka ditimpa bala bencana atau ditimpa azab siksa yang tidak terperi sakitnya. Surah An-Nur ayat 63. Diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menemui seorang anak muda yang sedang menjelang ajalnya. Baginda bertanya, bagaimana engkau mendapati dirimu?
Anak muda itu menjawab, aku berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Rasulullah, dan aku takut akan dosa-dosaku. Baginda pun bersabda, keduanya tidak berkumpul pada hati seorang hamba di tempat ini, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala memberinya apa yang ia harapkan dan menenteramkannya dari api, dari apa yang ia takutkan. Wahab ibn Ward mengatakan bahawa Nabi Isa AS pernah berkata, cinta akan Firdaus dan takut akan Jahannam mewariskan kesabaran dalam menjalani musibah serta menjauhkan hamba daripada kelazatan dunia, syahwat dan kemaksiatannya. Rasulullah SAW bertanya kepada para sahabatnya, apakah kamu mendengar apa yang saya dengar? Langit bersuara dan haknya untuk bersuara. Demi zat yang diriku dalam kekuasaannya, tidak ada di situ satu tempat selebar 4 jari, melainkan malaikat bersujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, berdiri dan rukuk. Kalau kamu tahu apa yang aku ketahui, nescaya kamu sedikit ketawa dan banyak menangis. Nescaya kamu keluar atau naik ke atas gunung-gunung. Nescaya kamu berlari menuju Allah Subhanahu wa ta'ala kerana takut akan seksa dan hukumannya yang keras. Dalam As-Sahihain ditulis hadis yang berbunyi, Rasulullah SAW bangkit ketika turun kepadanya ayat, dan berilah peringatan kepada keluargamu yang terdekat. Surah Asy-Syu'ara ayat 214. Lalu baginda bersabda, wahai orang-orang Quraisy, tebuslah diri kamu dari Allah. Cukuplah bagiku Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku tidak berhajat kepada kamu sedikit pun. Wahai Bani Abdul Manaf, cukuplah bagiku Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku tidak berhajat kepada kamu sedikit pun. Wahai Abbas, bapa saudara Rasulullah, cukuplah bagiku Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku tidak berhajat kepada anda sedikit pun. Wahai Safiyah, ibu saudara Rasulullah, cukuplah bagiku Allah, tidak berhajat kepada anda sedikit pun. Wahai Fatimah putri Muhammad, mintalah kepadaku dari hartaku yang engkau mahu. Cukuplah bagiku Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku tidak berhajat kepadamu sedikit pun. Kemudian kata musannif, Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin. Okey, kita sambung lagi. Topik baru kita adalah kelalaian dan berada di bawah subtopik ilmu. Dengan berada di bawah subtopik ilmu dengan tajuk induknya adalah syukur. Panjang lebar cerita ilmu ini. Nah, mungkin saja terkait dengan ialah keseluruhan kan. Tetapi musannif rahimahullah ta'ala membawa kita tentang ilmu ini secara khusus, ya. Kalau kita perhatikan daripada permulaan perbincangan kita topik ilmu itu secara khusus, musannif membincangkan tentang Allah, gitu kan? Nah, membincangkan tentang agama dan kemudian membincangkan tentang diri kita sendiri, diri kita, ya. Nah, jadi ada 3 hal yang musannif rangkumkan di dalam topik ilmu. 3 hal. Nah, 3 hal itu pada dasarnya kita belajar. Pada dasarnya kita belajar sudah 3 hal itu. Ya, 1 diri, yang kedua agama, yang ketiga Allah. Nah, jadi musannif berangkumkan dalam topik ilmu, nah, terkait dengan hal-hal ini, kan? Nah, khususnya 2 hal. 1, hubungan, ya, yang kedua perhubungan. Nah, jadi musannif rangkulkan dalam topik ilmu seolah-olahnya itu, ya, 3 perkara ini, langsung maupun tidak langsung, dan pengkhususan ilmu itu merujuk kepada bagaimana hubungan dengan Allah SWT, ya, dan bagaimana perhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya. Nah, dasar kepada hubungan dan perhubungan itu adalah agama. Nah, itu apa kita panggil ya? Itu sinopsis. Nah, itu sinopsis ya. Jadi kita memahami teks melalui apa sebenarnya mau diceritakan, apa sebenarnya mau diajarkan. Nah, itu, tentang itu. Okey. Jadi sampai-sampai kita masuk malam ini topik baru terkait di bawah ilmu juga tentang kelalaian. Pendek saja perbincangannya. Dengan kita berbincang tentang kelalaian. Nah, kelalaian itu merupakan bagian daripada hal berkait dengan diri kita, betul? Itu berkait dengan diri kita. Ya, sesungguhnya yang menyebabkan hubungan kita nantinya tidak bagus dengan Allah, yang menyebabkan perhubungan kita pun jadi tidak bagus dengan Allah SWT. Nah, itu semuanya datang dari kelalaian. Nah, musannif mendatangkan tentang kelalaian itu menjadi ilmu, menjadi bagian daripada ilmu terkait hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, kelalaian itu adalah bagian daripada kelemahan diri. Ya, kelemahan diri kita. Nah, justru apa kata musannif dalam teks yang cukup ringkas ini? Kelalaian. Pertama kita lihat dulu kelalaian itu apa? Kelalaian itu daripada perkataan lalai. Lalai berkait rapat dengan apa ya? Sekejap, belajar dulu. Nah, istilah umum kita lalai. Mungkin saja kita paham lalai. Nah, tapi apa yang kita paham? Kau paham lalai? Tahu kan perkataan lalai? Nah, apa itu lalai? Nah, jadi itu tafsiran kita ya. Itu tafsiran kita. Lalai ialah tidak berhubungan dengan Allah SWT. Itu tafsirannya. Tetapi secara dasar lalai itu mempunyai maknanya tersendiri. Nah, itu yang Walid sedang cari di kepala ini. Apa? Yes. Nah, itu maknanya. Ya kan? Makna lalai itu, jadi kita cakap secara umum sekarang ya. Lalai. Nah, jadi apa itu lalai? Secara umumnya kita sebut dalam bentuk yang umum. Tidak memikirkan urusan diri dengan Allah. Nah, itu lalai. Yang kedua, ini makna lalai saja ya. Tapi kita nanti ambil yang khusus ini saja. Nah, yang kedua maknanya melakukan sesuatu tanpa berfikir. Nah, itu juga lalai. Oke, jadi ada dua hal. Ada dua di sini. Satu ini dan satu ini. Nah, kita fokus yang ini. Walaupun kedua-duanya pada dasarnya terpakai saja. Nah, makna lalai itu pada dasarnya adalah tidak berfikir, tidak memikirkan. Nah, itu. Jadi orang-orang yang tidak memikirkan urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala, nah itu orang-orang yang lalai. Yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, ulaika humul ghafilun. Mereka itu adalah orang-orang yang lalai. Dalam Al-Quran ada 7 tempat. Ya, yang Allah Subhanahu wa taala sebut terkait dengan perkataan ghafilun.
Okey. Kemudian kata musannif Al-Bukhari ay Al-Imam Bukhari rahimahullah taala. Al-Bukhari di situ adalah Imam Bukhari, seorang muhaddis yang diterima di dalam aliran Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, beliau meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda. Nah, artinya beliau meriwayatkan satu hadis. Nah, bunyi hadisnya ya, bunyi hadis, mafhum hadis. Barang siapa berkata kepada temannya, marilah kita bertaruh, ia harus bersedekah. Nah, hadis ini bunyinya begitu janggal kan? Nah, maksud mudahnya begini saja. Barang siapa berkata kepada temannya, marilah kita bertaruh, nah itu artinya judi sudah. Faham kah? Nah, baginda hadis ini mau menjelaskan kepada kita tentang satu perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang namanya judi. Innamal khamru wal maisir. Nah, maisir itu judi. Ya kan? Satu hal, satu perkara, satu perbuatan, satu cakap, satu pemikiran, nah semua sekali itu. Ya. Satu hal yang terkait dengan rohaniah maupun terkait dengan jasmaniah yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sesiapapun yang bercakap kepada temannya, teman ke, kawan ke, saudara ke, itu terjemahannya kan. Marilah kita bertaruh. Nah, dia bercakap begitu. Nah, berarti dia memulakan muqaddimah judi. Fahamkah? Nah, hal ini dibincangkan oleh fuqaha. Para fuqaha membincangkannya. Nah, sehingga mereka mengatakan hal judi, hal arak sama dengan zina. Nah, kalau zina ada muqaddimahnya, maka judi juga ada muqaddimahnya, arak juga ada muqaddimahnya. Faham kan? Nah, itu. Jadi muqaddimah kepada judi, muqaddimah kepada zina, muqaddimah kepada arak. Nah, masing-masing ada muqaddimahnya. Nah, muqaddimah itu dalam terjemahan lain disebut punca. Punca kepada zina, punca kepada judi, punca kepada arak. Sedangkan semua itu diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala mutlak. Jelas ya? Nah, jadi seseorang bercakap kepada temannya, marilah kita bertaruh misalnya. Nah, itu muqaddimah kepada judi. Nah, ini bahagian daripada muqaddimah kepada judi. Nah, hukumnya apa di situ? Hukumnya haram. Ya, bercakap itu, bercakap begitu, hukumnya adalah haram. Dan maksudnya di sana adalah berdosa, menanggung dosa dengan sebab cakap kepada orang lain sebegitu. Kemudian para ulama berkhilaf. Kalau orang itu bercakap dengan tujuan mengajar, nah itu katanya termasuk di dalam darurah. Ya, macam boleh cakap jul, jom kita pergi beli nombor misalnya. Nah, itu cakap dalam bentuk mengajar. Kan? Nah, nantinya diperbetulkan, dinyatakan, begitu. Jelas ya? Nah, okey. Jadi sesiapa yang bercakap dengan temannya, dengan saudaranya, dengan kawannya begitu, ia harus bersedekah. Nah, bagaimana dia mau memutuskan, bagaimana dia mau membatalkan dosa kerana bercakapnya, dosa kerana bercakap muqaddimah judi itu. Seperti muqaddimah zina, seperti muqaddimah arak. Nah, bagaimana mau memutuskan, membatalkan, membersihkan kesalahan atau dosa yang berpunca daripada muqaddimahnya judi. Nah, kita istilahkan muqaddimah judi di situ. Maka kata Nabi SAW dalam riwayat Imam Bukhari itu, ia harus bersedekah. Faham tak? Nah, sedekah itu membatalkan. Nah, jika dia tidak bersedekah, maka dia tidak batal. Nah, hadis ini dipegang oleh Imam Abu Hanifah. Nah, boleh rujuk saja, fiqh Abu Hanifah ada dengan kita. Ya, Imam Abu Hanifah berpegang dengan hadis ini. Nah, sebab itu Imam Abu Hanifah dalam hal-hal sebegini, nah dia meletakkan hukum fardu katanya.
Jika kau bercakap benda yang salah begini, muqaddimah judi begini, nah kau perlu bersedekah bagi membatalkan. Imam Abu Hanifah mengatakan fardu. Ya. Nah, berbeza dengan mazhab kita Syafi'i. Nah, mazhab kita Syafi'i tidak menghukumkan fardu. Nah, berdasarkan hadis ini, maka katanya sunat bersedekah. Artinya, dalam mazhab kita mengatakan sunat bersedekah bagi membatalkan apa ya? Bagi membatalkan muqaddimah zina yang datang daripada muqaddimah apa jadi? Muqaddimah judi yang datang daripada mulut kita. Ingat ya. Walid sebut kerana Walid ingat ini binatang banyak ini berada di bawah lampu. Masuk semua dalam baju-baju semua. Ada 3 muqaddimah yang disepakati oleh ulama yang tidak boleh berlaku kepada kita. Ya. Nah, 1 muqaddimah zina. Yang kedua muqaddimah arak. Ya, yang ketiga muqaddimah sabit dengan judi. Nah, jangan ada muqaddimah ini sekalipun. Ya. Nah, berdosa besar kita. Termasuk dalam dosa besar itu. Nah, contoh Mizi bilang, ini malam jom kita pergi cari ubat kasih bintang naik kepala misalnya. Nah, kalau ayat itu difahami Mizi, dengar ya baik-baik kau Mizi, ketika ayat itu difahami oleh Jul faham yang kau mengajak dia untuk pergi cari arak. Nah, ketika itu kau sudah berada dalam muqaddimah. Kau berdosa sama seperti minum arak saja. Faham tak? Nah. Sama saja dengan zina. Ini malam kita pergi karaoke. Bangki, ini malam kita pergi karaoke. Sana ada GRO. Ini. Kita boleh menari. Sambil kita gagau-gagau sana, gagau sini. Nah. Cakap itu sekiranya difahami oleh Abang Ki, Pakcik Ki, merujuk kepada Walid ajak melakukan sesuatu yang muqaddimah kepada zina. Nah, hukumnya itulah muqaddimah kepada zina. Hukumnya haram, berdosa. Faham tak? Nah, jadi keharamannya setahap mana? Para ulama sepakat mengatakan keharamannya itu sama seperti zina. Arak sama seperti arak, sama seperti minum arak. Judi sama seperti bermain judi. Nah, kerana itulah ya hadis yang kita bacakan tadi terkait dengan bagaimana menebusnya. Nah, itu. Sementara fuqaha berbeza pendapat. Ya, kerana Nabi SAW sendiri tidak menyatakan pada hadis itu wajib. Nah, fuqaha berbeza pendapat. Abu Hanifah, nah disebut sudah tadi mengatakan fardu. Nah, semua itu jika berlaku fardu. Ya. Sedangkan mazhab kita Syafi'i mengatakan sunat. Ibnu Hanbal mengatakan sunat. Malik mengatakan sunat. Nah, walaupun sunat, sisi lain perlu bertaubat kerana itu dosa kan. Nah, perlu bertaubat. Walaupun sunat. Nah, satu-satunya fiqh mengatakan fardu, dia tidak mengatakan wajib ya. Kerana fiqh Abu Hanifah itu wajib lain, fardu lain. Dia mengatakan fardu. Nah, berarti tuntutan ya, menggantikan dosa itu tadi dengan bersedekah. Nah, sebab itu kalau kita perhatikan orang-orang yang beraliran mazhabnya Abu Hanifah, dia cukup banyak sedekah, tahukah? Macam-macam sedekah dia. Nah, Walid belajar di sana, dikelilingi orang-orang mazhab Abu Hanifah. Ini aku sedekah kerana tadi aku buat itu ini. Nah, penuh dengan sedekah. Nah, barangkali itu kebaikan hasil daripada ijtihadnya Imam mazhab Abu Hanifah itu sendiri kan, menyebabkan orang-orang yang mengikutinya begitu lazim dengan sedekah. Begitu lazim. Nah, sampai-sampai makan pun kalau kau tidak ada makan, ada saja orang nanti sedekah kepada kau makan. Sabil, dipanggil sabil. Ya, budaya itu pada asalnya ada budaya Arab mukmin, budaya Arab yang beriman. Nah, budaya itu kemudian merebak kepada orang-orang beriman di tempat lain. Dipanggil makan sabil, ya, makan sabil. Nah, orang yang bersedekah itu lazimnya kerana ada sesuatu yang telah dilakukan. Faham tak? Nah, mungkin mungkin di muqaddimahnya saja. Nah, itu. Okey. Terus kita.
Muslim Abu Daud. Nah, Muslim ai Imam Muslim. Dengan kita sebut Muslim saja tidak layak pada kita kan. Jadi Imam Bukhari, Imam Ghazali kerana dia menulis kitab Mukasyafatul Qulub. Nah, mungkin dia boleh saja menyebut Muslim ya, kerana dia pun satu ranking kita katakan begitu kan. Muslim ai Imam Muslim, Abu Daud ai Imam Abu Daud, dan Ibnu Majah ai Imam Ibnu Majah meriwayatkan sebuah hadis. Nah, mereka masing-masing meriwayatkan sebuah hadis. Berarti dalam Sahih Muslim, dalam Sahih Abu Daud, dalam Sahih Ibnu Majah. Nah, orang panggil sunan, orang tidak panggil Sahih di sini. Orang panggil Sahih Muslim. Sahih pun disebut, tapi kebanyakannya Abu Daud dan Ibnu Majah dipanggil sunan. Ya, Sunan Ibnu Majah, Sunan Abu Daud, misalnya begitu. Nah, jadi ketiga-tiga mereka meriwayatkan hadis ini di dalam kitab mereka. Nah, bunyi hadis itu, barang siapa bermain dadu, barang siapa bermain dadu. Nah, ini terjemahannya. Walid pun tidak tahu dadu dalam bahasa Arabnya apa, tidak ingat. Tapi dadu artinya sesuatu yang dijadikan buah. Bukan buah, apa istilah lainnya? Sesuatu yang dijadikan, nah, goncang-goncang kah, ya kan? Pusing-pusing kah? Nah, kemudian sesuatu yang dijadikan objek. Nah, begitu bah. Sesuatu yang dijadikan objek dalam permainan itu. Bolehkah? Ya kan? Kalau kita ada dadu yang nombor yang satu bulat, 1 titik, 4 titik, 2 titik itu kan? Nah, itu dijadikan objek. Pusing nanti dijadikan objek. Betul kan? Begitu kah? Nah, Walid agak ketinggalan sikit dalam soal begitu. Nah, sebab itu kalau kamu orang ajak Walid main dam haji pun, aku kerja kalah saja. Aku tidak tahu. Aku tidak berkesempatan belajar. Tahukah? Main dam haji. Yang ku tengok orang itu sekejap-sekejap naik haji, sekejap-sekejap naik haji, gitu kan? Nah, aku kalah Bang Mizi. Kalau kau ajak aku main 10 kali aku akan kalah, tahukah? Kerana aku tidak pandai, tidak tahu, tidak pernah ada kesempatan main, tidak pernah ada kesempatan belajar. Apalagi kitab 52 itu. Nah, itu lagi aku tidak tahu, betul tak? Jadi mau goreng tidak boleh, tahu tak? Kalau aku tahu itu, aku mau tahu aku mau goreng sama orang, tahu tak? Aja aku tidak tahu. Okey. Jadi barang siapa bermain dadu, benda itu. Nah, tidak semestinya yang seperti Walid sebutkan tadi. Yang objek itu yang ada nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Dadu ini adalah sesuatu yang kita jadikan dia sebagai tujuan untuk menjadikan menjadikan tujuan dalam permainan itu. Ya, faham tak? Nah, kalau kau ambil botol ini pun, nah, botol ini kalau dia pusing sebelah ini, nah kau membuang dia. Nah, itu dadu. Faham tak? Nah, tidak semestinya benda yang memang kita faham sudah. Buah dadu panggilnya kan. Nah, dia ada juga itu buah dadu permainan, ada lagi satu buah dadu dalam peperiksaan. Ya kan? Buah dadu dalam peperiksaan. Walid pernah dengar juga itu. Walaupun Walid tidak pernah mengalami. Tapi Walid tidak pernah main buah dadu. Walid mengalami peperiksaan ini, Walid tulis di tangan. Itu ada. Nah, di universiti ini pun kutulis juga di tangan. Kutulis di sini. Nanti kalau pemeriksa itu cek kan, dia ada. Nah, kutulis di sini, mana nampak, tahu tak? Nah, itu aku belajar. Nah, itu rupanya bukan Walid seorang yang buat begitu, ramai lagi yang buat begitu juga. Nah, orang tua mana larat ingat, tak tahukah? Teori ini tulis. Dia punya clue-nya itu kita tulis. Jari ini, tulis saja, tahu tak? Bawa jawapan dalam peperiksaan.
Nah, itu bukan buah dadu Nah, itu bukan buah dadu. Okey. Jadi katanya barang siapa bermain dadu seakan-akan ia melumuri tangannya dengan daging dan darah babi. Nah, hadis itu diriwayatkan oleh Muslim itu. Abu Daud, Ibnu Majah. Nah, kalau berada di dalam sahih Muslim berarti sahih sudah makamnya. Pada sisi kita ahli sunnah wal jamaah itu kan. Nah, jadi nanti kita kaitkan saja. Kenapa hadisnya sampai begini? Kenapa? Apa salahnya? Nah, itu terkait di atas itu kelalaian. Ingat ya, kita sedang bercakap topik kelalaian. Nah, kalau timbul pertanyaan, kenapa sampai begini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang? Kan? Kenapa sampai begini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menegah? Kenapa sampai begini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak membenarkan hal ini? Nah, jawabannya kita jawab sudah secara langsung maupun tidak langsung, kelalaian. Nah, itu. Nah, nanti akan menyebabkan satu, ya, kita tidak memikirkan urusan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, kita melakukan sesuatu tanpa berfikir. Nanti istilah lainnya timbul gopoh gapah di situ. Yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kan. Nah, gopoh gapah. Paham enggak? Nah, Walid pernah tengok pada depan mata kepala. Isteri datang mengamuk, suaminya main dam, bawa pokok ubi di depan kedai kopi dari tengah hari sampai petang. Nah, Walid pun tidak tahu istrinya mengamuk yang cakap. Bilang suami ini main dam dari tengah hari sampai petang. Pagi bangun pukul 11 pagi, 12 baru bangun tidur. Bangun makan nasi terus datang kedai kopi main dam sampai 6 petang. Malas kerja, dia bising-bising gitu. Istri marah suami. Nah, kita bukan campur urusan istri marah suami. Nah, yang kita lihat di sana suaminya main dam. Nah, aku tidak tahu apa damnya. Aku dengar saja, aku mau masuk kedai pun takut kakak itu marah-marah saja. Aku takut dia mengamuk, tahu kan? Dia mengamuk nanti ditikam semua orang laki-laki. Salah suaminya. Dia marah orang lelaki, dia tikam dengan aku sekali. Aku takut. Aku tengok saja dari jauh, aku dengar saja. Dia marah. Kerja malas ini nanti aku cari orang lain, dia bilang suaminya. Allah, Masya Allah. Nah, itu contoh. Ya, pelajarannya adalah betapa lalainya si suami itu tadi. Betapa lalainya orang itu tadi. Kan? Main dam dia dari, bilang istrinya, daripada jam 11, 12 dia datang, keluar, terus di situ, selalu macam itu, setiap hari macam itu, sampai petang. Baru dia pulang. Tak nampak kelalainya di sana apa? Dia main dam, ya, dia main dam, dari jam 12 kita katakan. Nah, itu contoh saja, teladan saja ya. Main dam dari jam 12 sampai petang. Mungkin sampai 6, sampai 7 malam baru dia pulang. Dekat malam baru dia pulang. Nampakkah apa lalainya di situ? Nah, banyak apa lalainya kan? Urusan dengan Allah SWT khususnya. Kita bercakap tentang urusan dengan Allah. Kita sedang belajar tentang hubungan dan perhubungan itu. Betul? Nah, lalai dia hubungan dengan Allah SWT berapa banyak di situ. Lalai dia perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala berapa waktu di situ. Betul kan? Nah, apalagi hal-hal yang sabit. Pikir mati kah, pikir dosa kah? Nah, tidak ada, Pak. Betul. Mana ada orang main dam pikir dosa? Sebab dia pikir naik haji saja. Sekejap naik haji, sekejap naik haji. Jadi naik haji itu bersih dosa, bilang dia. Jadi dia naik haji. Faham tak boleh cerita? Nah, nanti kalau kamu suami, kamu orang dapat suami main dam, macam mana? Nasihat dia betul lah. Jangan bang. Perkara ini ditegah oleh baginda Nabi SAW. Imam Muslim meriwayatkan hadis. Ibnu Majah meriwayatkan hadis. Abu Daud meriwayatkan hadis. Ya. Nah, ini antara perkara yang melalaikan. Melalaikan kita dengan Allah, melalaikan kita dengan agama, melalaikan kita dengan hak diri kita sendiri. Pandai-pandai apa kau kasih ceramah? Kenapa aku mau kasih ceramah?
Laki kamu orang kan? Pandai-pandai tak? Faiz? Okey. Nah, jadi bermain dadu pada dasarnya adalah sesuatu yang melalaikan. Nah, itu pada dasarnya sesuatu yang melalaikan. Jadi dhabit barang siapa bermain dadu sesuatu yang melalaikan. Jadi supaya kita tidak terikat dengan makna dadu itu saja, dengan apa saja bentuk mainan yang melalaikan. Okey, terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada hadis lain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang bermain dadu, datang lagi perkataan dadu, babitkan airnya ya, air sesuatu yang melalaikan. Sifat lalai itu terhadap urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa yang bermain dadu lalu ia berdiri salat. Selepas dia bermain dadu dan lalu ia berdiri salat, ia seperti orang yang berwuduk dengan nanah dan darah babi. Allah, Masya Allah. Ini gambaran kepada perkara yang melalaikan itu sangat buruk. Begitu. Kan? Perkara yang melalaikan sangat buruk. Para ulama tidak menyepakati hadis ini sebagai hadis ahkam. Itu boleh disebutkan dulu supaya kita tidak keliru. Nanti kita bangun cakap dengan orang, hukumnya begini. Mana ada hukum di situ? Kan? Hadis ini lebih bersifat, lebih kepada bersifatnya tazkirah, lebih bersifat tazkirah. Itu lebih bersifat memberi peringatan supaya kita tidak cenderung kepada kelalaian. Begitu saja. Kan? Sekarang orang perempuan pun lalai banyak juga, tahukah? Dulu oleh tidak pernah dengar orang perempuan main judi, jarang. Cina saja. Kan? Perempuan Cina saja main judi. Sekarang perempuan Islam pun main judi. Kan? Banyak kes. Orang perempuan main judi online. Kan? Walid pernah berjumpa dengan satu orang. Dia datang jumpa Walid mau jual keretanya, tahu tak? Ketika dia mau jual keretanya, Walid pikir-pikir memang mau ambil keretanya. Dengan harga yang memang dia jual itu patut padan dengan Walid. Kemudian 2-3 hari kemudian istrinya telefon. Marah-marah. Kenapa suami saya mau jual kereta ini? Begini. Dia marah-marah saja. Boleh cakap dengan dia, kalau tidak mau jual, tak apa, saya pun belum beli. Gitu kan? Saya pun belum beli, tak ada hal. Kemudian selepas dia letak telefon, sejam kemudian suaminya telefon pula. Ustaz, jangan dengar isteri saya. Saya nak jual kereta ini sebab saya marah, antara lain saya marah isteri saya. Kenapa? Dia selalu keluar. Keluar ke mana? Dia selalu keluar ke satu rumah. Dalam rumah itu dihimpun ramai-ramai main judi. Itu ceritanya. Walid bilang tidak mungkin, mana mungkin begitu, tidak mungkin. Terus dia hantar gambar bawah WhatsApp. Walid pun tidak tahu ada lagi ke dalam telefon Walid, lama sudah. Hantar gambar WhatsApp, istrinya sedang main judi, dia ambil gambar ditingkap. Paham tak? Jadi Walid tidak tahu kena-mengena dengan kereta apa, tapi tahu sudah, rupanya ada isteri-isteri yang main judi juga. Masya Allah. Jadi Walid harap yang namanya anak murid Walid jangan ada seorang main judi ya. Aku rotan kamu dari sini sampai KK. Tahukah? Tapi Akil itu hari aku dengar-dengar ada juga dia mau bangkil kita, nasib baik dia berhenti sudah. Aku dengar dia ada tanya-tanya, ada orang cerita denganku. Dia tanya-tanya di mana tempat nombor, orang beli nombor. Yang itu yang kadang-kadang Walid mengajar saja, Walid kaitkan dengan nombor dia. Dia nombor, tahu tak? Karena itu, mudah-mudahan dia faham. Okey. Allah, Masya Allah. Siapa yang bermain dadu,
sesuatu benda yang melalaikan, lalu ia berdiri solat, ia seperti orang yang berwuduk dengan nanah dan darah. Nah, barangkali tazkirah ini terkait dengan kelalaian itu sendiri, dengan bukan dadunya, tetapi kelalaiannya. Nah, lalu mendirikan solat. Nah, kemudian dia mendirikan solat. Solatnya tidak akan diterima. Nah, solat itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Betul kan? Solat yang di dalamnya kelalaian. Kerana kelalaian pada keadaan yang lain boleh membawa kelalaian dalam solat. Betul? Nah, itu saja hakikatnya. Orang-orang kerohanian tentu saja mudah faham itu. Ya, kelalaian kita pada sisi lain akan membawa kelalaian kita di dalam solat. Nah, itu satu hal yang sememangnya para ulama membincangkan. Betul? Nah, kelalaian kita di luar masjid, tengok orang perempuan, tengok itu, tengok ini, tengok itu, tengok ini, perhati itu, perhati ini, dan nanti dalam solat saja kelalaian itu datang. Allahu Akbar. Sementara imam habis surah, kita terbayang saja tadi kita lihat apa. Nah, begitu kan? Nah, artinya kelalaian kita pada jasmaniah itu membawa kita kelalaian pada rohaniah. Sebab itu kita diajar supaya jangan lalai. Kan? Walaupun bahasanya jangan kau pandang yang haram begitu begini, begitu begini. Hakikatnya supaya kita tidak lalai. Sebagian ulama mengatakan pintu lalai itu adalah apa yang kau lihat dan apa yang kau dengar. Kan? Pintu kepada kelalaian itu ialah apa yang kau lihat dan apa yang kau dengar. Justru jika kita melihat sesuatu yang ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk juga kita mendengar sesuatu yang ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itulah yang menjadi racun lalai kepada akal dan hati kita nantinya. Betul? Faham kan? Betul, Pak Walid membetulkan. Nah, Walid membetulkan analogi itu. Kenapa? Nah, ketika Walid berada di dalam hutan ini saja, aku tidak keluar ke mana, aku tidak keluar sana, nah, aku rasa tenang saja, salatku rasa lebih bagus daripada sebelumnya. Rasa ini bercakap tentang rasa kan? Nah, itu. Zikirku rasa lebih bagus daripada sebelumnya. Tilawah Quranku rasa lebih bagus daripada sebelumnya. Mengajar rasa lebih bagus daripada sebelumnya. Nah, itu aduh. Berbanding dulu aku duduk di dalam bandar itu. Bandar sana itu. Ya kan? Ya betul bandar namanya kan? Bandar Aman Jaya, Bandar Perdana, Bandar Putri Jaya. Macam-macam bandar ada, tahu tak? Nah. Bila dalam hutan, kamu orang sendiri lihat mana ada Walid keluar-keluar, betul kan? Aku dalam rumahku, dalam bilikku. Nah, kemudian kalau keluar pun di depan-depan ini, pusing situ, pusing sini, habis-habis keluar pergi. Kalau ada keperluan, kan? Tidak ada keperluan, aku pun tidak keluar dalam ini. Nah, betul. Terasa lebih apa ya? Seperti yang disebutkan tadi, lebih bagus, lebih baik. Bukan aku baik, tapi apa yang kulakukan itu terasa ada keindahannya tersendiri. Ada apa yang mau sebut? Ada kekhusyukan kah? Nah, boleh saja itu kan? Nah, mataku tidak lihat orang perempuan-perempuan di pasar-pasar itu. Mataku tidak lihat amoy-amoy Cina yang itu semua. Kan? Mataku tidak lihat orang perempuan yang tidak menutup auratnya. Sekalipun tidak ada perasaan apapun di hati kita kan. Kita lihat juga bah, tetap dia terkesan. Nah, jadi topik yang kita sebutkan tadi apa? Para ulama mengatakan bahawa mata dan telinga. Berarti penglihatan dan pendengaran kita itu merupakan punca kepada lalai. Dan dia juga punca kepada bagus, kan? Dia juga punca kepada kita terhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita menggunakannya sesuai dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Sama saja orang perempuan. Kamu pikir orang perempuan matanya baguskah? Kalau asyik tengok telefon saja, tengok telefon, Shopee. Lepas Shopee, apa lagi? Lazada. Lepas Lazada,
Nah, aku pun tidak tahu apa lagi. Ini macam kan. Jadi akhirnya dia ketika solat Allah. Nah, dia terfikir bahawa tadi spenda dia tengok dekat Lazada itu. Betul kan? Allah, Masya Allah. Macam-macam lah. Sama saja keadaannya. Nah, kalau dia duduk saja di dalam pondok ini, telefon pun dia tidak main, Facebook kah, Lazada kah, Shopee kah, apakah, kan? Nah, tidak menjadi hal, kan? Nah, nanti mungkin saja, sebut itu mungkin ya. Selebihnya itu rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita pun jadi khusyuk saja. Solat kita jadi khusyuk, zikir kita jadi, solat kita jadi apa? Jadi lazat, istilah mudahnya itu kan. Jadi lazat, zikir kita jadi lazat, tilawah Quran kita jadi lazat. Nah, sesuatu yang paling penting kita sedar adalah, ya, apa disebut? Khalwat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu menjadi lazat. Nah, itu istilahnya. Dengan ketika kita bersunyian dengan Allah, khalwat bahasa Arabnya, bahasa Melayunya adalah kesunyian. Ketika kita bersunyian dengan Allah, nah, itu jadi lazat. Jadi satu keindahan. Itu yang paling penting. Nah, jadi kalau kita mau itu, nah, Walid justru mau itu. Mau ketika kita berkhalwat dengan Allah SWT, bersunyi dengan Allah SWT menjadi lazat. Kita belajar sudah daripada teks kita, Futhul Ghaib kan? Carilah masa, carilah waktu untuk bersunyian dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Ingatkah? Nah, kau ingatkah sila? Nah, jadi kau tidak cari sekat ini waktu untuk bersunyian dengan Allah. Kau cari juga, aku tahu itu. Tapi kau cari sekejap saja, kau hanyut bah. Nah, itu Walid pun pandai cari bah. Kan? Nah, carilah waktu. Faham, Jul? Untuk bersunyian dengan Allah. Betul. Okey. Jadi, ya betul. Kalau kita mau keindahan, kelazatan dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jangan kita banyak terlibat dengan kelalaian itu. Ya. Terus. Katanya hadis ini diriwayatkan juga oleh Imam Ahmad dan lain-lain. Berarti banyak lagi perawinya. Nah, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Tadi hadis yang lainnya. Nah, hadis yang di bawah ini, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan lain-lain. Berarti jika Imam Ahmad meriwayatkannya, nescaya Al-Hakim meriwayatkannya. Ya, Imam Al-Hakim meriwayatkan dalam Al-Mustadrak. Abu Nu'aim akan meriwayatkannya di dalam Al-Hilyah. Al-Hilyatul Awliya. Nah, ternyata selalunya begitu. Ya kan? Nah, okey. Kemudian kata musannif, pada suatu hari baginda Rasulullah SAW berjalan di hadapan sekelompok orang yang sedang bermain dadu. Nah, masih datang lagi perkataan dadu. Sebab itu ada hujah para ulama mengatakan dadu itu adalah salah satu permainan jahiliyah. Ya, dadu, dam, catur. Walid walaupun tidak mengkaji hal itu secara khususnya, tapi daripada penjelasan-penjelasan yang diberikan oleh syekh-syekh, ya, Walid rasa itulah maksudnya. Benda itulah maksudnya. Dengan dadu, dam, catur. Ya. Nah, ini betul perkara yang melalaikan. Okey. Pada satu hari Rasulullah SAW berjalan di hadapan sekelompok orang-orang yang sedang bermain dadu. Nah, mereka bermain sesuatu yang melalaikan. Lantas baginda bersabda. Nah, ketika berhadapan dengan mereka, baginda bersabda, hati-hati, kata Nabi SAW. Jaga-jaga. Mereka telah dilalaikan. Nah, kata Nabi SAW, mungkin katanya kepada sahabat-sahabat baginda.
mereka telah dilalaikan. Mereka siapa? Mereka yang bermain itu. Ya, mereka yang bermain dadu itu, mereka yang bermain dam itu, mereka yang bermain catur itu mungkin. Nah, itulah permainan-permainan jahiliyah yang sekarang orang timbul-timbulkan. Kata Nabi SAW, mereka telah dilalaikan. Tangan-tangan mereka disibukkan, tangan-tangan mereka disibukkan, dan lisan-lisan lidah-lidah mereka tidak berguna, kata Nabi SAW. Allah, Masya Allah. Ya, betul, betul. Kau tengok orang main catur, dia boleh habis dalam masa berapa minit? Berjam-jam kadang-kadang kan. Nah, Walid pernah tengok bahawa orang main catur. Walid tidak tahu main catur. Memang Walid tidak tahu. Tidak pernah belajar, tidak pernah mau tahu. Ya, pernah fikir saja, apa keseronokan orang main ini? Dari jauh Walid tengok. Walid tidak nampak keseronokan apa? Keseronokan maksud, tidak nampak apa? Yang Walid nampak stres saja. Kan? Perhati saja orang main catur. Mukanya begitu saja, muka stres, tahu tak? Nah. Betul tak? Atau Walid salah pandang tak? Walid tidak pernah tengok orang main catur. Dulu ada sukan. Catur itu dikategorikan sukan kan? Nah, dalam sukan itu pun sama saja. Main catur begitu stres dia. Mana ada orang main catur? Jauh, kau tengok saja. Nah. Kemudian masa yang diambil itu begitu panjang, begitu lama. Nampakkah kelalaiannya? Sama saja yang main dam tadi. Dan sama saja yang main dadu, spesifik khusus dadu itu kan. Sama saja. Jadi sebab itu, kita pakai saja perkataan fuqaha, itu adalah alat yang mendatangkan kelalaian. Itu. Okey. Jadi pada hadis yang kita bacakan ini, ya, ternyata baginda melalui di hadapan sekelompok orang yang sedang bermain dadu. Nah, bukan sisi besarnya bukan dadu, sisi besarnya adalah kelalaian. Nah, karena itu baginda menyebut hati-hati, mereka telah dilalaikan. Nah, itu sisi besarnya. Ya? Mereka telah dilalaikan. Ya. Setakat ini Walid tidak pernah mendengar bahawa hukum haramnya dadu. Walid tidak pernah dengar. Kan? Pada sisi fuqaha tidak menghukumkan mengharamkan dadu. Walid tidak pernah dengar. Melainkan sesuatu yang memang menjurus kepada maisir, menjurus kepada judi. Nah itu. Jadi haramnya dadu itu dikaitkan dengan haramnya judi. Faham tak? Nah itu. Sekiranya dadu itu digunakan tidak berjudi. Nah, macam mana? Nah, sebab itu Walid tidak pernah dengar para fuqaha mengharamkan dadu. Tidak kiralah dadu itu buah dadu yang kita faham ataupun sesuatu yang kita jadikan sebagai dadu. Kan? Nah, tetapi hadis-hadis ini datang menjelaskan kepada kita tentang kelalaian yang sabit dengan dadu. Nah itu. Jadi hukum haram yang perlu dipandang adalah kelalaian itu, bukan dadunya. Faham tak? Nah. Jelas ya? Ini kalau kena air kelapa syok ni. Dah tahu mau cakap. Okey. Terus. Nah, baginda mengatakan hati mereka telah dilalaikan. Hati-hati, mereka telah dilalaikan. Nah, maksud dilalaikan, nah kita tunjuk sudah di sana. Pertama, urusan dengan Allah Subhanahu Wa Taala mereka tidak fikir lagi sudah. Kan? Orang main catur dia tidak fikir urusan dengan Allah. Dia fikir macam mana raja mau makan kuda. Kuda mau makan. Nah, dia fikir mau makan saja. Betul kan? Betul kan? Tahukah kau misi? Kau main catur? Saya jangan belajar kau misi. Ya. Abu Hanifah menghukumkan haram ya.
catur dengan catur khususnya. Abu Hanifah menghukumkan haram. Okey. Terus. Dalam hadis lain, belum habis ya. Tangan-tangan mereka disibukkan. Tangan-tangan mereka disibukkan. Sibukkan apa? Dengan kelalaian. Tangan-tangan mereka disibukkan dengan kelalaian, dan lisan-lisan lidah mereka tidak berguna disebabkan kelalaian. Nah, jadi kalau kau subhanallah, alhamdulillah, Allah Akbar pun tidak berguna, karena di sana terselit kelalaian. Paham tak? Kita belajar sudah itu. Astaghfirullahaladzim menjadikan berguna apa yang perlu ada. Betul. Nah, andai sudah betul. Ya. Astaghfirullahalazimmu tidak berguna, wahai anakku, melainkan kau selitkan di sana sifat sedar diri. Faham tak? Nah, alhamdulillah tidak berguna, wahai Fas, melainkan sedar diri. Jelas ya? Nah, sedar diri itu keluar daripada lalai, betul? Nah, itu saja, Pak. Terus. Dalam hadis lain baginda bersabda, Masya Allah, musannif mendatangkan hadis-hadis baginda Nabi SAW ya. Dalam hadis lain baginda bersabda, jika kamu berjumpa orang-orang yang sedang bermain judi, catur, dadu. Nah, terhimpun tiga-tiga ini sudah. Judi, catur, dadu. Yang dadu itu walid tawakuf hukumnya. Walid lebih cenderung kepada kelalaiannya, bukan dadu itu. Nah, adapun judi dan catur, judi itu termaktub langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Hukumnya, haramnya daripada Allah, daripada Rasul, dan sepakat para ulama ke atasnya. Okey? Nah, catur ini khilaf. Walid sebut sudah tadi, Abu Hanifah mengharamkannya. Ya. Imam Malik, sebahagian daripada Malikiyah, ya, sebahagian daripada ulama-ulama Maliki, ulama-ulama Malikiyah mengharamkannya. Mereka cenderung seperti Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Nah, manakala Ibn Hanbal sama saja dengan Imam Syafi'i, memakruhkan, ya, memakruhkan. Okey. Dan katanya, jika kamu berjumpa orang-orang yang sedang bermain judi, catur, dadu, dan berbagai-bagai permainan yang menyerupai itu, ya, dan berbagai-bagai permainan yang menyerupai itu. Nah, menyerupai itu, menyerupai judi kah, menyerupai catur kah, menyerupai dadu kah, kesimpulannya membawa kepada kelalaian. Nah, itu yang diharamkan. Nah, baginda Nabi bersabda ini, yang diharamkan. Walaupun di sini tersebut hukum ya, tapi para ulama tidak menyimpulkan ini sebagai hadis ahkam kecuali judi saja. Ya. Okey. Janganlah mengucapkan salam kepada mereka. No. Janganlah mengucapkan salam kepada mereka, berarti janganlah itu hukumnya apa? Apakah diharamkan memberi salam? Tidak kan? Nah, janganlah itu satu tegahan atas kelalaian mereka. Nah, kita perlu pandang begitu. Nah, walaupun kamu orang belum belajar ulumul hadis, sekali saja pensyarahnya datang, kemudian pensyarah pencuti terus. Nah, mungkin nanti Walid yang carry on pula ulumul hadis. Lama-lama botak berkepala Walid. Sekarang botak sudah. Nah, aku mau jaga juga. Tadi Cai itu bilang, kawan Walid Cai Cina tadi itu bilang masih muda, Pak. Mau jaga juga, Pak, jangan botak terus ya. Okey. Dan berbagai-bagai permainan yang menyerupai itu, ai kelalaian. Ai kelalaian yang diharamkan. Nah, pada sisi ulama tasawuf ya, mereka mengatakan diharamkan itu
bagi kerohanian. Sisi ulama tasawuf ya. Nah, di sisi fuqaha mereka tidak menjadikan hadis ini sebagai muhkamah. Tidak menjadikan hadis ini sebagai hukum kecuali judi. Nah, adapun tentang judi itu banyak hadis Al-Quran dan hadis-hadis yang lain. Bukan terhenti di hadis ini saja. Okey. Janganlah mengucapkan salam kepada mereka. Nah, jika demikian mereka dalam kelalaian, jangan kita mengucapkan salam kepada mereka. Jika mereka mengucapkan salam kepada kamu, janganlah dibalas. Nah, kalau kita berpegang dengan hadis ini sebagai hukum berat ini, tahu tak? Nah, jadi kita tidak berpegang sebagai ahkam. Tidak berpegang hadis ini sebagai muhkamat. Pertama, kerana kita bukan muhaddis, kita bukan ahli hadis. Dan kita perlu bersandar kepada hadis-hadis lain yang lebih banyak. Ya kan? Nah, tetapi pengajaran, i'tibar yang kita boleh ambil daripada hadis ini, demikian baginda Nabi SAW menegah kita daripada terlibat dengan sesuatu yang melalaikan, sampai-sampai salamnya tidak perlu diberi. Kepada mereka tidak perlu diberi. Atau jika mereka memberi salam, tidak perlu menjawab salamnya. Padahal kita belajar sudah pada hadis yang lain. Orang memberi salam, wajib kita menjawab salam kan? Nah, wajib itu dikatakan wajib akli, bukan wajib ain ya. Wajib menjawab salam itu wajib akli. Walaupun ada ulama mengatakan wajib syar'i. Ya, berbeza pendapat di kalangan ulama. Nah, ada lebih cenderung mengatakan wajib akli. Misalnya, si Hindu yang memberi kau salam. Assalamualaikum. Nah, bukankah dia memberi salam? Kalau kita berpegang dengan hukum wajib menjawab salam, nah ketika itu tetap wajib juga walaupun yang memberi salam itu Hindu, betul? Nah, sebab itu ulama berbeza pendapat. Hikmah berbezanya pendapat itu yang membolehkan kita, oh ini tidak perlu jawab, ini boleh dijawab dan sebagainya. Faham tak? Kemudian kata musannif, ketika Sayyidina Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhah, nah ini merupakan sepupu baginda Nabi SAW, anak kepada bapa saudara yang dekat dengan Nabi SAW, Abu Talib. Apa lagi ya? Seseorang yang disebut oleh Nabi SAW sebagai gudang ilmu, kan? Pintu ilmu, pintu. Ana Madinatul Ilmi wa Aliyu babuha. Kata Nabi SAW, aku adalah gudang ilmu. Berarti ilmu itu datang daripada Nabi SAW. Dan Ali itu pintunya. Nah, berarti Ali, Sayyidina Ali karamallahu wajhah ini adalah seorang yang alim. Dari sudut ilmu, nah beliau merupakan seorang yang alim kerana dididik terus oleh baginda Nabi SAW. Sampai-sampai ada yang mengatakan bahawa dari segi ilmu ya, kita bercakap dari segi ilmu, beliau alim sealim Ibnu Abbas. Bahkan ada yang mengatakan lebih alim daripada Ibnu Abbas. Nah, ini pada sisi kita ahli sunnah. Pada sisi Syiah bukan saja alim, dia wali. Ada lagi Syiah yang ulat, bukan wali, dia jelmaan Tuhan. Itu Syiah kan, sesat semuanya biar dia. Okey. Jadi disebut di sini ketika Sayyidina Ali ibni Abi Talib karramallahu wajhah. Kenapa disebut karramallahu wajhah? Kamu orang tahu kah? Kenapa yang lain radhiyallahu taala anhu? Kebanyakannya disebut radhiyallahu itu saja kan? Nah, tiba-tiba datang pada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Siapa yang memberikan gelar karramallahu wajhah itu? Kan? Nah, radhiyallahu taala anhu itu juga merupakan gelar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dipakaikan kepada mereka-mereka yang sesuai. Di mana dalilnya? Radhiyallahu taala anhum wa radu an. Nah, Allah menyebutnya itu di dalam Al-Quran kan? Allah meredai mereka. Siapa? Nah, orang-orang yang berada di bawah baginda Nabi SAW, yang mengikuti baginda Nabi SAW, yang taat dan patuh kepada baginda Nabi SAW. Khususnya alladhi yubayyi'u tahta asy-syajarah. Khususnya 10 orang yang berbai'ah dengan Nabi SAW di bawah pohon pokok untuk mempertahankan baginda Nabi SAW dalam menyebarkan risalah agama.
Nah, nama 10 orang itu pun kadang-kadang ingat, kadang-kadang lupa saja. Kan? Yang berbaiat dengan Nabi. Nah, wahai Rasulullah, kami memberikan nyawa. Wahai Rasulullah, kami memberikan nyawa. Wahai Rasulullah, kami memberikan nyawa. Nah, nyawa. Gitu kan? Nah, okey. Jadi disebut radhiyallahu taala anhu. Nah, sedang pada Sayyidina Ali disebut karramallahu wajah. Siapa yang memberikan gelar itu? Rupanya yang memberikan gelar itu adalah baginda Nabi SAW sendiri. Nah, baginda Nabi menyebutnya karramallahu wajah. Dengan kenapa baginda Nabi menyebutnya karramallahu wajah? Allah memuliakan wajahnya. Maksudnya begitu. Ya. Perkataan karramallah ini satu pengetahuan ya, jangan sampai kamu orang tidak tahu. Nanti orang tanya, orang kampung dia tanya ataukah? Orang kampung dia tanya. Orang bandar dia mau tanya apa? Dia mau tengok Billy Ellis. Nah, dia nanti tanya itu sebelum Billy Ellis itu ada seorang lagi apa? Ada orang putih seorang lagi itu. Lelaki dia kan? Yang top itu. Lupa sudah aku. Sorry, aku tahu juga. Aku tengok di Facebook, aku baca saja. Oh, ini orangnya yang mendatangkan fitnah kepada umat. Apa namanya? Apa? Justin Bieber, betul tak? Pandai Pak Miji. Sebelum itu perempuan lagi seorang, pun ada juga perempuan. Sebelum itu ada lagi perempuan, sebelum itu ada lagi perempuan. Oh, banyak perempuan kan? Aku pun tidak tahu bah. Jadi aku mau cerita apa tadi? Karramallah wajah, aku mau cerita itu ya. Karramallah. Perkataan karramallah. Nah, wajah. Nah, aku tulis Melayu saja ni. Nah, karramallah memuliakan. Ya, maksudnya memuliakan Allah, wajahnya. Nah, itu maksudnya. Ataupun Allah memuliakan wajahnya, boleh saja. Aku terbalik kah? Kaling lagi? Kaling tak? Bunyi macam kaling tak? Memuliakan Allah wajahnya. Allah memuliakan wajahnya. Itu betul kan? Ini kaling ya? Padam Pak. Kamu orang pikir aku datang dari India pula. Begitu Pak. Begitu. Allah memuliakan wajahnya. Ya, karramallah wajah. Allah memuliakan wajah. Nah, perkataan wajah ini, kita belajar sudah kan? Wajah ini bukan muka. Wajah artinya diri. Betul. Wajah artinya diri. Nah, diri saja ada dua. Betul. Apa? Rohaniah dan jasmani. Pandai sudah Pak. Kau banyak makan pisang sekarang kan? Bagus bah makan pisang, pandai. Tahu apa? Sebab itu Walid suka makan pisang. Cuma Walid tidak tahu makan pisang kamu orang itu apa namanya? Sanggam. Sanggar. Mau makan sanggar itu aku tidak tahu. Hari ini ada satu makanan dari Sabah. Dibuat oleh anak-anak kita. Namanya sanggar. Apa? Ada terjemahan enggak? Ada. Apa terjemahannya? Oh, jadi sanggar apa? Sanggar pope. Apa? Sanggar pepe. Tak apalah, okeylah. Okey ya. Nah, jadi kita terjemah mudah ya. Wajah ai diri, ya. Nah, kemudian baru kita bincang tentang rohani dan jasmani pada diri. Nah, tahukah diri? Bila menyebut diri, tahukah kita dirinya orang yang bernama Ali ibni Abi Talib? Tahukah? Kau tahu Mizi? Umurnya belum balik lagi, beriman sudah dia. Ya kan? Ada pendapat mengatakan dia beriman dengan Rasul, dengan Allah dan Rasul pada usianya 9 tahun. Nah, berarti belum taklif lagi syarak, tahukah? Belum dipertanggungjawab dengan syarak lagi, dia beriman sudah.
Ada khilaf. Tarikh Ibnu Hisham menyatakan 9 tahun. Tarikh Ibnu Hisham. Sementara Ibnu Khaldun mengatakan 10 tahun. Nah, ada lagi tarikh-tarikh lain. Rahiqil Makhtum, boleh tidak ingat dia menyatakan berapa. Al-Mubarak Puri. Ya. Nah, dalam lingkungan antara 8, 9, 10 tahun saja umurnya. Nah, dia melafazkan kalimah syahadah. Beriman dia kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, bermula daripada usia lingkungan 8, 9, 10 tahun, dia beriman terus tanpa ada cacat celah sampai wafat. Tahukah? Tanpa ada cacat celah sampai wafat. Dia beriman daripada sebelum balik sampai wafat. Fahamkah? Nah, karena itu dia digelar karamallahu wajhah. Sedangkan di kalangan sahabat ada yang datang masuk Islam pada usia ini, pada usia itu. Sebelumnya munafik, sebelumnya syirik, sebelumnya macam-macam, kan? Sebelumnya kafir dan berbagai-bagai lagi. Nah, sedang Ali karamallahu wajhah belum akil balik lagi, dia sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Paham enggak? Nah, seorang sahabat baginda Nabi SAW yang sangat bertakwa. Nah, bukan dia saja bertakwa, istrinya Fatimah, anak baginda Nabi SAW juga sangat bertakwa. Allah, ya Allah. Kadang-kadang kita pun inginkan begitu, kan? Kita menginginkan istri sehebat Fatimah. Nah, ketika kita melontarkan kepada istri-istri kita, istri kita akan mengatakan, abang perlu menjadi sehebat Ali. Jangan kita. Hah? Jemma kita, kan? Kita pun mau sehebat Ali juga baru boleh dapat sehebat Fatimah, kan? Nah, Walid tertarik dengan sirahnya siapa ya, putri mukminin Fatimah radhiyallahu taala anha, putri surga itu. Tertarik dengan Sayyidina Ali pulang daripada perbatasan. Sampai di rumah, ada apa yang boleh kumakan? Kelaparan dia. Menurut cerita Ibnu Khaldun, dalam tarikh Ibnu Khaldun, apa saja makanan yang dia ada disedekahkan kepada orang-orang lain, supaya orang lain makan biar dia tidak makan. Ya, itu dalam perjalanan pulang daripada perbatasan. Nah, disedekahkan. Oh, kau lapar? Dia pun lapar juga. Nah, kau makan makananku ini, kau makan makananku ini. Sampai dia tidak makan. Nah, sampai dia di rumah, wahai Fatimah, apakah ada sesuatu yang boleh kumakan? Karena aku terlalu lapar. Fatimah diam-diam berbisik, wahai suamiku, katanya, anak kita Hasan dengan Hussein 2 hari sudah tidak makan. Ada yang lain mengatakan, tarikh lain mengatakan, seminggu sudah tidak makan. Minum air saja. Nah, orang Arab ini dia membuat apa? Dia membuat manisan, tahu kan? Manisan, dibuat manisan itu disimpan. Macam kalau kita apa ya? Kita pun manisan juga, kan? Kita tak buat manisan, kita buat pekasam. Lain. Orang Arab ini dia buat manisan. Dia buat manisan, dia simpan. Jadi ada buah kering yang dibuat sebagai manisan disimpan, tahu kan? Nah, seminggu sudah Hasan dengan Hussein hanya menjamak manisan itu. Jadi di air dibancuh, campur dengan manisan itu sikit, kasih minum seminggu. Dalam satu riwayat 3 hari. Nah, Sayyidina Ali mendengarkan itu, dia keluar. Kau tunggu Fatimah, aku keluar mencari rezeki. Dia pun keluar. Nah, ketika dia mencari rezeki, dapat dia. Ya. Tidak tahu dari mana dia dapat beberapa buku roti, dan dalam tarikhnya mengatakan beberapa butir buah kurma. Itu musim buah kurma tiada sudah. Ya. Jadi tidak ada yang menyimpan kurma. Kalau ada pun mungkin orang-orang bakhil saja menyimpan. Nah, keadaan pada ketika itu, dia bawa pulang. Sampai di perjalanan, sebelum sampai ke rumahnya, ada orang minta sedekah, bilang, aku lapar. Ya. Tuan, aku lapar. Nah, seolah-olah orang itu datang kepadanya, kan? Tuan, aku lapar. Adakah rezeki yang boleh kumakan? Dia pun mengeluarkan apa yang ada padanya, berikan.
Kan? Ada pendapat mengatakan dia bagi kepada 2-3 orang yang memang kelaparan. Pulang dia terus ke rumah. Tanya si Fatimah radhiyallahu taala, adakah makanan? Bilang dia, tadi ada makanan. Sampai di tengah jalan aku berjumpa dengan orang yang lebih memerlukan daripada aku dan daripada kita, dan aku berikan kepadanya. Nah, Fatimah mengangkat tangan saja. Subhanallah, syukur dia kepada Allah. Moga Allah menjadikan kau sebagai ahli syurga. Begini buat Fatimah. Kalau istri kita begitu kan bagus kan? Kan Mizi kan? Kalau kamu orang begitu kan bagus, tahukah? Mungkin saja. Kau tahukah? Bapakku pun tidak pernah kau buat aku begini, bilangnya. Kau saja kasih aku makan ikan masin saja. Antar aku pulang rumah mau. Tinggalkan aku, ceraikan aku. Nah, begitu bahasa lainnya. Tahukah? Paham Jul? Itu baru apa? Baru Maggi habis saja. Rumah masih ada, semua masih ada kan. Maggi saja habis, dia mengamuk. Oh gitu, tahukah? Wallahu a'lam. Nah, karamallah, cerita tentang karamallah wajah ya, istilah itu. Nah, dirujukkan kepada Sayyidina Ali yang dirinya tidak pernah syirik, tidak pernah nifak, tidak pernah fasik. Nah, itulah disebut karamallahu wajha. Nah, ambil tahu itu. Diri yang tidak pernah kotor. Ya kan? Nah, kalau kita itu mungkin saja ada macam-macam kan Mizi kan? Nah, mungkin ada fasik sikit, nifak sikit, syirik sikit kah? Mungkin Mbak. Paham kah? Nah, jadi sekurang-kurangnya kita tidak hanya pandai menyebut tahu. Nah itu. Okey. Nah, boleh baca saja. Ketika Sayyidina Ali ibni Abi Talib radhiyallahu karamallahu wajah, kita sebut terus, berjalan di hadapan orang-orang yang sedang bermain catur. Nah, catur ya. Catur yang dikemukakan oleh baginda Nabi SAW sama saja dengan catur yang ada sekarang. Nah, itu kami bertanya kepada syekh kami. Macam mana sifatnya catur yang diceritakan oleh baginda Nabi SAW? Nah, diceritakan benda yang sama. Kerana catur itu merupakan permainan orang-orang Rom pada asalnya. Selain daripada orang-orang jahiliyah di Makkah, ya, dia merupakan permainan orang-orang Rom pada asalnya. Nah, sebab itu jika kita tengok saja buah-buah catur yang originalnya, tahu tak originalnya? Nah, semua terkait dengan salib, terkait dengan raja, terkait dengan perang, begitu-begini kan? Kau tahu main catur atau? Tahu? Jangan main buat tu. Kau ni. Wajar kamu orang nanti main buah tasbih itu saja. Tahukah? Subhanallahi wa bihamdih. Subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanallahil azim astaghfirullah. Nah itu. Okey. Lantas ia berkata. Nah, apa kata Sayyidina Ali? Seandainya kamu memegang bara api sampai padam, kata Sayyidina Ali, itu lebih baik daripada kamu memegang barang-barang yang sedang kamu mainkan itu. Ya, seandainya kamu memegang bara api sampai padam, nah itu lebih baik, lebih bagus daripada kamu memegang barang-barang yang kamu main itu. Nah, barang-barang itu adalah alatnya catur. Pun begitu, Walid masih seperti Walid sebutkan tadi kan, Walid masih dari segi hukumnya Abu Hanifah saja yang mengatakan haram, kan? Sedangkan ulama-ulama yang lain tidak menghukumkan haram catur itu, tapi menghukumkan haram kelalaian kerana catur itu. Nah itu. Okey. Demi Allah, kata Sayyidina Ali lanjut, demi Allah, Allah Subhanahu wa taala menciptakan kamu bukan untuk bermain-main seperti ini.
Nah, ini tidak disebut sebagai hadis ya. Ini disebut sebagai asar. Asar, ya. Contoh teladan daripada sahabat. Daripada para sahabat disebut asar. Yang kadang-kadang nilainya disebut sunnah sahabat. Nah, itu. Ya. Disebut sebagai sunnah sahabat. Jadi pada asar ini, pada sunnah sahabat Sayyidina Ali ini, nah, beliau mengatakan bahawa memegang bara api sampai padam lebih baik daripada memegang barang-barang permainan, khususnya terkhusus ini adalah catur itu tadi. Pada menggambarkan apa? Pada menggambarkan waraknya Sayyidina Ali dan berpegang dia dengan apa yang ditunjukkan oleh baginda Nabi SAW. Nah, itu kan. Nah, jadi kalau demikian kita jangan kalau sampai melalaikan. Wali tidak seperti Wali sebut ulang ya. Wali tidak mengatakan catur itu. Ya, permainan catur itu. Yang Wali mengatakan adalah kelalaian yang datang daripada catur itu. Nah, persoalannya, apa mungkin Jul bermain catur tidak akan lalai dia? Apa mungkin begitu? Nah, jika mungkin begitu, nah tidak apa. Tapi kalau kau main catur, kau perah otak, kau pikir macam mana mau makan itu, macam mana mau makan ini, nah itu sudah tentu kelalaian. Kenapa? Karena kau akan berhenti memikirkan urusanmu dengan Allah ketika itu. Betul? Abu Hanifah barangkali dia melihat dari sudut implikasi. Nah, tidak ada orang bermain catur itu, dia nanti memikirkan urusannya dengan Allah. Tidak ada. Karena itu barangkali dia memfatwakan haram hukumnya. Okey. Kemudian kata musannif, ada bermacam-macam alat permainan yang diharamkan. Betul, Pak. Itu kita kena rujuk kepada fiqh, ya. Kita kena rujuk kepada fuqaha, pada ahli fiqh, para mujtahid fiqh tentang alat-alat yang permainan yang diharamkan. Ya, sama alat-alat permainan itu berupa benda yang dimain ataupun lain-lain. Nah, kemudian dikatakan di antaranya musannif cuba mendatangkan adalah alat-alat muzik, antaranya yang diharamkan alat-alat muzik seperti rebab. Nah, walaupun tidak tahu berebab itu apa ya. Rebab, gendang dan seruling. Nah, jadi rebab wali tidak tahu ya. Wali ketika belajar itu hari pun guru rebab, dia pun tidak tahu rebab mau cerita macam mana. Kan? Nah, yang kedua gendang, yang ketiga seruling. Kemudian para fuqaha berbincang lagi dalam ijtihad mereka mengatakan gendang pun bukan semua gendang. Ada yang dibenarkan, ada yang tidak dibenarkan. Ini berdasarkan kepada hadis-hadis yang mendukung. Dan seterusnya seruling. Seruling ini dikaitkan dengan alat yang ditiup. Ya. So ada hadis yang datang dengan mengatakan haram bunyian yang datang daripada petikan tali dan ditiup. Ya, ada hadis tentang itu. Haram bunyian yang datang daripada petikan tali dan ditiup. Hadis bunyi begitu. Nah, kalau petikan tali sudah tentu namanya gitar kan? Sekarang kita namakan gitar kah? Kita namakan apa lagi? Apa nama lagi satu? Lele, ukulele, apa lele? Wokolele, bokolele, ukulele. Nah, tidak apa? Yang dipetik talinya, kan? Bunyinya datang daripada tali. Nah, itu maksudnya. Ya, wali tidak mahir fiqh ini. Nah, kalau mau rujuk, kamu orang cari, kita ada kitab itu. Apa namanya? Daripada fatwa al-mu'assarah, daripada fatwa-fatwa terkini, Syekh Dr. Yusuf Al-Qardawi. Nah, kita ada apa dipanggil dalam bahasa Indonesia dipanggil cuplikan. Ya, ada yang dikeluarkan berkaitan dengan alat muzik, ya kan? Nah, dia mendatangkan hujah, dia mendatangkan dalil dan memberikan fatwanya. Jadi kesimpulannya
dia memfatwakan walaupun hadis mengatakan haram bunyian yang datang daripada tali dan datang daripada tiupan, ya haram. Tapi haramnya itu bukan haram yang qat'i katanya. Nah itu Al-Qaradawi ya. Nanti kita letak perpustakaan, kamu orang cari sendiri. Bukan yang diharamkan secara qat'i. Ya, bukan haram qat'i maksudnya. Jadi kalau bukan haram qat'i itu bagaimana? Nah haram sekiranya melalaikan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya tidak melalaikan kita daripada Allah SWT, maka terbebas kita daripada hukum haram itu. Nah itu maksudnya, ya, bukan haram secara putus. Nah haram secara putus itu judi, arak, zina. Nah itu haram secara putusnya. Oke, itu bezanya. Sebagai maklumat. Nah tapi di sini disebutkan apa ya? Di sini disebutkan bermacam-macam alat permainan yang diharamkan. Nah, jika mau babitkan diharamkan tidak qat'i, supaya kita perkataan tidak qat'i ini tidak sesuai ya, melainkan kepada ahli ilmu. Ya, kalau kau bersembang dengan ahli ilmu paham dia. Kalau kau bersembang dengan orang kampung kau perlu memberi penjelasan kepada mereka. Ya, orang kampung paham haram-haram saja. Dia mana tahu qat'i, tidak qat'i, ya kan? Sedangkan fiqh itu sendiri pun ada beberapa keharaman, ada bentuk-bentuk keharaman yang nanti kita belajar fiqh itu. Okey. Jadi katanya di sini adalah seperti rebab. Walid masih keliru, rebab itu apa? Gendang, nak tahu gendang, drum ya. Kalau orang putih panggil drum. Yang dipukul, ada kulit. Ya, itu. Dan seruling itu yang ditiup. Flute, apa dipanggil? Flute. Oh, kalau Indon main itu cukup syok tu, jangan main flute itu. Walid pernah dengar budak Indon saja. Budak ini gembel itu, gembel. Kan? Nah, dia main flute itu, asyik. Aku bayar dia 130,000. Nah, lepas dia main, aku bayar lagi. Main lagi. Oh, capek dia dah, Pak. Aku kasih dia makan. Nah, aku duduk dengan dia tepi jalan, aku suruh dia tiup. Dia tiup tidak berhenti. Aku bayar dia 103,000. Alhamdulillah. Nah, main dia tiup seruling. Cukup pandai ya. Orang pandai tiup itu. Nah, itu seruling namanya. Trompet, bukan trompet lah. Trompet lagi apa? Saxophone, Kasim Ahmad, ibu mertuaku, Osman Jailani, saxophone. Itu yang pegang panjang begitu macam bola lega tu. Itu. Nah, itu semuanya ditiup kan? Okey. Jadi pengharamannya ada, hukum haramnya ada, tapi para ulama mengatakan tidak qat'i. Nah, itu merujuk kepada Al-Qaradawi disebutkan tadi. Okey. Kemudian kata musannif lagi, yang dimakruhkan adalah alat-alat muzik yang mengeluarkan bunyi jika diadu. Nah, kemudian sisi lain kata imam, kata musannif, yang dimakruhkan, berarti ada yang dimakruhkan, ada alat muzik yang dimakruhkan, ya. Adalah alat-alat muzik yang mengeluarkan bunyi jika diadukan, maksudnya yang dicampur. Diadukan itu maksudnya yang gimana kita mau sebutnya? Yang dilagakan. Lagakan pun masalah juga. Macam piano, macam keyboard. Itu kan diadukan baru dia keluar bunyinya yang kombinasi, Pak. Ya, yang dikombinasikan. Jika kau tidak adukan dia, mana mungkin dia keluar bunyi. Kau tekan ting, nah itu tidak haram. Ting, ting. Nah itu tidak haram. Faham tak? Kalau kau kasih Walid main keyboard, nah bunyinya begitu, Pak. Ting, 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 ting. Bunyinya begitu saja. Nah itu tidak haram. Yang haramnya kau dengar bunyi itu mengasyikkan. Tahu kan? Nah itu. Kau pandai Jul main keyboard? Kalau kau pandai, kau mau beli, Pak? Kau pandai? Kau tahu? Nah, kamu orang kenapa tidak pandai? Tidak salah belajar, Pak. Kan?
Nah, aku kalau kamu orang pandai, aku mau belajar. Okey, terus. Yang dimakruhkan adalah alat muzik yang mengeluarkan bunyi jika diadukan. Sementara alat-alat muzik yang dibolehkan adalah yang biasa digunakan untuk pemberitahuan, katanya. Digunakan untuk pemberitahuan. Alat-alat yang biasa digunakan oleh untuk memberi pemberitahuan. Yang biasa digunakan itulah dipanggil adat. Alat-alat sementara alat-alat muzik yang dibolehkan adalah yang biasa digunakan. Yang biasa digunakan itulah orang panggil adat atau budaya. Adat itu terdiri pada budaya. Itu kan yang dipanggil adat. Contohnya bilang di sini trompet. Nah, ada orang yang adinya trompet. Dia tiup, mau kasih tahu sahur. Nah, perkara itu berjalan sejak sekian lama, puluh-puluh tahun sudah. Nah, ketika itu alat itu dibenarkan. Faham tak? Nah, ini sisi kitab kita ya, bukan sisi fake ya. Nah, fake nantinya lain lagi. Okey. Kemudian genderang katanya. Genderang yakni gendang besar. Macam kalau kita panggil apa gendang besar itu? Bangkit, tak bangkit sudah, sampai tak bangkit haram jadah. Nah, itu gendangnya itu. Itu kan? Itu gendang sahur orang panggil. Bangkit, tak bangkit sudah. Siapa tak bangkit haram jadah. Itu panggil orang sahur. Itu gendang besar. Ialah sisi pandang kita. Nanti fiqahnya ada. Dalam fiqahnya ada bagaimana gendangnya, bagaimana itunya, bagaimana ininya, ada itu. Okey. Kemudian katanya gendang besar perang katanya itu. Atau rebana. Itu yang itu lebih kepada rebana itu yang macam dekat masjid guna dulu-dulu kan. Nah, itu dia lebih kepada rebana sifatnya. Yang pukulnya bukan ada lagu itu. Dum dam. Kalau lagu pun lagu mengarut saja. Macam boleh baca lagu tadi tahu tak? Bangkit, tak bangkit sudah. Siapa tak bangkit haram jadah itu lagu mengarut saja. Yang digunakan untuk meraihkan pernikahan. Jadi katanya benda-benda alat-alat yang digunakan untuk meraihkan pernikahan. Nah, mungkin kompang itu kan. Nah, sebab itu kenapa ulama kita tidak menegah kompang. Ya kan? Para ulama kita tidak menegah kompang itu. Nah, oleh bukan ahli dalam soal ini boleh disebut sudah. Nah, kita perlu merujuk kepada fiqh, perlu merujuk kepada fiqh, dan ahlinya adalah Abu Yah. Nah, itu saja. Jadi kamu orang bawa kitab tanya dia apa? Nah, dia diam-diam saja buat tidak tahu saja dia. Mana boleh begitu, bang? Itu tanggungjawab. Okey? Nah, nanti kita sambung kata musannif takut akan dosa. Kata musannif wallahu a'lam. Rebak tu. Okey. Diri ke tu? Oh. Dia ada satu orang dok main. Lah tak ada dah. Dulu. Macam dia punya bentuk dia macam biola tapi dia besar. Dan nama ni. Tahu tak? Hak jenis main dia tu kena berdiri macam tu. Deng deng deng. Dia macam bass, bunyi macam bass dia, Nama apa? Melo. Kelo. Dah ni tak gesek, dia main. Oh, dia panggil double bass. Hak tu melo tu gesek Pak Ji dah. Kelo. Tak tahu lah. Okey. Jadi dua tali ya. Pernah ada gambar dia lah. Kita cuba search internet tengok nanti kita bagi ada maklumat kan. Benda-benda tu. Kita nanti tinggal langsung dengan arus persada ni kan. Arus perdana manusia ni.
Kita kalau boleh kita kena tahu juga Billie Eilish tu dia nyanyi lagu apa. Kan? Depa kata dia nyanyi, dia melompat sampai histeria apa dah. Lagu histeria tu kita nak tahu. Apa lagu dia nyanyi? Dah kita tahu lagu Jiwang. Lagu Jiwang kita lagi dahsyat, tahu tak? Lagu Jiwang kita. Di sana menanti, di sini merindu. Itu syok itu lagu tu, tahu tak? Suara dia. Itulah yang saya katakan tadi. Fake benda ni kita tidak boleh bersifat muhkamat, kita tidak boleh bersifat menghukum. Nak menghukum kita kena tengok pandangan fuqaha. Begitu. Kan? Jadi pandangan fuqaha depa lebih spesifik lah. Benda apa, alat apa, pasal apa, dia lebih spesifik. Sedangkan kita membaca tadi ni berdasarkan kepada tasawuf, berdasarkan kepada kerohanian, berdasarkan kepada alil wara. Itu saja. Sebab itulah kita berpegang dengan haram ini adalah kelalaiannya. Kan? Kecuali Abu Hanifah, kalau kita rujuk kepada fiqh, Abu Hanifah saja mengatakan catur itu haram. Bukan kata kelalaiannya saja, permainannya itu haram. Abu Hanifah. Lain-lain fuqaha tidak mensabitkan. Adapun para ulama yang menggunakan istilah haram juga itu dari sudut kelalaian itu tadi. Begitu. Yang itu jelaslah, fakta itu jelas. Sungguh pun main dam haji sampai kena berkelahi laki bini, jangan main. Kalau ada duit dia jadi judi juga dah. Lagi besar masalah dia. Allah, Masya Allah. Naik haji tak penting, tapi haji haram, no? Kita mau duk tengok dia main naik haji haram, tunggu itu. Dia naik haji lagi, haji haram. Lama-lama tinggal itu. Dia penyakit, jadi penyakit dalam kampung dia tu. Orang dia duk cerita dalam kampung ni, kampung Batu Belacan. Main dam tu sampai main dam. Taik masjid pun lepas sembahyang kalau kabut, tapi main dam, lari main dam, giliak. Lah kali masjid tinggal tu ya. Dia macam tu sekali. Penyakit tu. Lalai itulah. Sebab itu orang-orang kerohanian melihat dari sudut apa saja, bukan nanti yang kita sebutkan di sini pupak-pupak ni. Apa saja yang membawa kepada kelalaian. Orang-orang kerohanian mengharamkan hal-hal tu lah. Memandang hal tu sebagai sesuatu yang haram supaya dia tidak mendekatinya, supaya dia tidak terlibat dengannya tu. Jadi kita setakat ni kita jangan menghukum lah, walaupun kita baca nas-nas itu tadi kan. Kita berdiri dengan kelalaiannya itu yang membawa kepada keharaman. Itu lebih bagus sesuai dengan pelajaran kita yang sedang kita belajar ni. Itu je lah. Kalau kita nak tengok hukum, kita kena pati kepada fuqaha lah. Fuqaha berbincang tentang itu, kan? Fiqh Syafi'i pun ada sebenarnya berbincang tentang muzik, alat-alat muzik ni. Cumanya Imam Syafi'i dia merujuk kepada alat-alat muzik Arab lah. Kalau kita nak tengok fiqh alat-alat muzik kita kena tengok ulama kita. Antaranya adalah yang berbincang tentang alat muzik ni, Ar-Raniri. Siapa nama dia? Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Dia berbincang tentang alat-alat muzik dalam kitab dia. Jadi kalau kita nak rujuk, tak tahu kita ada tak ada kitab tu. Saya dengar dalam pembentangan fiqh Nusantara. Pembentangan fiqh Nusantara di Indonesia. Pembentang dia adalah Filipina. Ulama Brunei dengan ulama Filipina. Filipina pun ada ulama bentang dalam bahasa Tagalog. Kongkang berarti terjemahlah. Mereka menyentuh tentang tu. Mereka menyebut dalam
kitab yang ditulis oleh Syekh Nuruddin Ar-Raniri menyentuh tentang. Jadi kata mereka tak banyak kitab-kitab yang menyentuh. Jadi di situ saya dapat tahu dalam kitab tu ada. Mengaji saya tak nak mengaji pun. Jadi kita jadikan referen lah, rujukan. Itu ya. InsyaAllah. Nah, boleh noh. Wallahu a'lam. Bismillah. Mak nak tanya buat soalan kat tengah kat ni? Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqwa Allah.